Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon da·alni skanggipa koborangna rimchaksoa. Pringni bako an·ching adita koborangko knaarangtaina. Guwahatio skanggipa changna Free Artificial Limb Camp-ko ong·ataha inenba parakataha. Mija Robibar salni bako Udaipuroni Narayan Seva Sansthan dolni gita skanggipa changna ja·kora jakkora ong·gipa manderangna Free Artificial Limb Camp-ko Guwahati songjinmani Paltan Bazaro donggipa Asi Apsara Hall-o ong·atangaha. Aro ia camp-ko ong·atanio sak 600-na baten ja·kora jakkora ong·gipa manderang aro dingtang dingtang dolni dilgiparangba bakko ra·angtokaha. Ia Free Artificial Limb Camp-ko Assamni Governor Gulab Chand Kataria a·bachengate on·angaha aro camp-ko a·bachengate on·angengon ia camp-ona re·bae bakko ra·gipa ja·kora jakkora ong·gipa manderang aro uamangni nokdangrangna an·tangni namgipa sikanikoba on·angaha inenba parakataha. Ia camp-ko ong·atanio sak 600 mangni gita ja·kora jakkora ong·gipa manderangko porika ra·e niangaha aro ia manderangna ja·gnini ja·man artificial limb ba ja·a jakni pal chakskana man·gipa bosturangko on·atgen inenba Agrawal aganangaha inenba parakataha. Assam a·dokni Dhubri district-o gong crore 2 tangka nokolirang baksa saksa mandeko rim·na gita man·angaha. Rimako man·gipa mandeara Chapar jolo donggipa damsa biaponiko operation-ko ka·atanio Dirgat minggipa songni mande jeni bimingkon Sainur Islam inenba mingachim ua mande baksa gong crore 2-ni tangka nokolirangko rim·na gita man·angaha inenba parakataha. Chakka rong 12 ong·gipa truck gari bolsa dokanko salchepanio saksa mande sina gita nangaha. Batanggipa Sonibar salni bako Madanrting Police Station sepango donggipa Moblaini dokan damsao chakka rong 12 donggipa truck gari bolsa dokan ge·sako salchepe a·sel ong·aha inenba parakataha. Iani bidingo kobor ra·timgipa manderangni parakatani gitade ia a·sel obosta ong·anio truck-ko dakchakgipa mande saksa siaha aro sakgipin driver saknatbenirangko man·angaha. Koborna uiatani gitade ia truck-ara TN 52 F 5863 gari ong·achim inenba uiatanirangko nikna gita man·aha. Kusiara chibimako jrobate India a·songona niamgri batsotbagipa Bangladesh mande saksako BSF dolrang rim·na gita man·angaha. Koborna uiatani gitade batanggipa Sonibar salni bako Kusiara chibimako jrobatenba India a·songona niamgri napbagipa ba re·bagipa Bangladesh mande saksako BSF dolrang rim·na gita man·angaha. Iani bidingo koborna uiatani gitade BSF dolrang Assam a·dokni Karimganj district-ni ning·o donggipa Cherakuri minggipa biapo rim·na gita man·aha inenba parakataha. Iani bidingo uiatani gitade ia mandeara bilsi 28 ong·gipa Sahib Udin minggipa mande ong·achim. Karimganj police dolrang uko rim·enba singsandianirangko dakna gita a·bachengatenga inenba parakataha. Doktor saksa an·tangko so·ote sianiko nikna gita man·angaha. Guwahati songjinmani ning·o donggipa damsa Guwahati female medical professional doctor saksa an·tangko kae siaha inenba parakataha. Kobor ra·timgipa manderangni parakatani gitade Assam Pathsalao donggipa private hospital-o ua me·chikara kamko ka·engachim. Iani bidingo me·chikni ma·gipa manderangni koborna uiatani gita ian mikcha ka·saanio indakgipa kamrangona sokangahakon inenba chanchichipanirangko dakenga. Indake ong·genchim ong·oba, ia mandeni manggisiko da·o Guwahati Medical College Hospital-ona postmortem report ka·na gita watataha aro mamilarangko am·sandianirangko dakna gita a·bachengatenga inenba uiataha. Minggipin ia video-ni bon·kamgipa kan·dikgipa koborko an·ching joljol knaarangskana. Afghanistan a·songo pila dongani chi sianggipa manderangko segatani da·o sak 300 baten gadoangaha inenba parakataha. Kobor ra·timgipa manderangni parakatani gitade Afghanistan a·songni dambri biap ba province-rango chi flood ong·anirangko da·o nikna gita man·enga. Jeon ia flood ong·gipa dambri province-rangara Badakhshan, Ghor, Baghlan aro uandake Herat minggipa province-rang ong·a inenba uiataha. Iarango batanggipa salrangoni bakon mikkarang waani chi flood ong·enba sak 300 baten da·o manderang siangaha inenba parakataha aro komioba Nokte 2000-na baten manderangni nok jamrang nosto ong·atako man·aha aro sak 100 baten manderang saknatbeanirangko man·angtokaha inenba parakataha. Pringni kan·dikgipa koborrangde iano matchotaha ripengrang, nisoani knasoni sakantikon mitela.